Unnuk manna sammisassagut assigiinngitsorujussuupput. Kommune Qeqertalimmi utoqqaat siunnersuisoqatigiivinik pilersitsisoqaqqammerpoq. Kuupik Kleist ICC-p nunatsinni præsidentiatut tunuartussanngorpoq. Inuttaa pulaartoralugu ICC inuttaalumi sammissavagut. Avanersuarmiut ulluni makkunani naggueqatitsinnit Nunavumeersunik tikeraartoqarput. Ukiumi issileruttornerani saunartarneq inuit ilaannit soqutigineqartaqaaq. Aalartinnermik nuannarisallit sammereerutsigit Uummannami sikukkut arpattut silagissiorsimasullu takusaqarfigiumaarpagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommune Qeqertalik tamakkerlugu utoqqaat siunnersuisoqatigiivinik qinersisoqaqqammerpoq. Sapaatillu akunnerata siuliani tallimanngormat siullerpaamik qarasaasiatigut ataatsimeeqatigiittoqarmat siulittaasunngorpoq Qasigiannguaneersoq Kaleeraq Heilmann. Siulittaasunngorlaaq oqaloqatigitinnagu Qeqertalimmi borgmesteri Ane Hansen utoqqaat siunnersuisoqatigiivit pillugit oqaloqatigeqqaassavarput. Aprilimmi ullui sisamaanni borgmesteri qinersinissamik kaammattuuteqarpoq. Tassa utoqqaat siunnersuisoqatigiivinnut ullumi qinersisussaagatta. 60-ilereernikuugama uanga qinersineq ullumikkut ilaassuunga. Aamma utoqqaat kajumissaarusuppakkit tamaasa qinersiartoqqullugit sapinngisamik amerlaneerlutik. Kommune Qeqertalimmi borgmesteri qinersinissamik apriilip aallartilaarnerani kaammattuareersorlu utoqqaat siunnersuisoqatigiivi qarasaasiatigut siullerpaamik tallimanngormat ataatsimiikkamik ima inissipput. Siulittaasunngorpoq Kaleeraq Heilmann Qasigiannguaniit. Siulittaasup tulliattut inissippoq Martha Adelholm Kangaatsiamiit. Siunnersuisoqatigiinnilu ilaasortanngortut tassaapput Regina Svendsen Qeqertarsuaq, Grete Olsen Akunnaaq kiisalu Matti Løvstrøm Aasianniit. Tassa siunertaavoq Kommune Qeqertalimmi utoqqarnut politikkip inerisarnerani aamma peqataassasut aammalu utoqqarnut tunngatillugu siunnersortassangaatigut kommunalbestyrelse. Tassa massakkut maanngaruit killereernikuuvugut ukiorpaalussuarni ukiuni kingullerni eqqartorneqartartut utoqqaat amerliartornerat, taavalu 60-ikkunni inunngorsimasorpassuit aamma utoqqalinersiat tungaanut ingerlasut massakkut amerlasoorujussuugamik. Taamaattumik pingaaruteqartissimavarput pingaartillugulu utoqqaat utoqqarnut politikki pillugu peqataanerunissaat qaninnerusumik aammalu sunniuteqaqataallutik peqataassasut. Kommune Qeqertalimmi utoqqaat 600 missaanniipput. Utoqqaallu pillugit politikkikkut isummersorfissat amerlasartut borgmesteri aamma oqarpoq. Sorpassuit isummersorfissaasaramik utoqqaat angerlarsimaffinni najugaqartut, ikiorteqartinneqartartut taavalu aamma utoqqaat sapinnginnerusut inaanni nuuttartut, utoqqaat illuanni nuuttariaqartartut taavalu ukiuni kingullermi aamma puigortunngortarnermi nappaat utoqqaat eqqorneqartarnerat annertusiartorluni taamaattumik suliassalerujussuupput. Taasassara uanga tuulaariarlugu. Utoqqaat siunnersuisoqatigiivi juunip 14-ianni ataatsimeeqqinnissaat maanna pilersaarutaavoq. Ilaasortanngortummi qanimut naapillutik ataatsimiinnissartik orniginerugaat Ane Hansen oqarpoq. Aamma kissaatigisaat massakkut misissuiffigivarput tassa imminut tikillutik ataatsimiikkusukkamik. Taanna piviusunngortinnissaa massakkut aqqutissiuupparput. Tassa kommunalbestyrelsip qinigaaffia tamaat atasissapput ukiut sisamakkaarlugit. Kommune Qeqertalik tamakkerlugu utoqqaat siunnersuisoqatigiivini siulittaasunngortoq Qasigiannguaneersoq Kaaleeraq Heilmann siulittaasuunermini anguniagassatut pingaartitai pillugit aamma oqaloqatigaarput. Piumassutsimik sulliviuvoq una. Ataatsimiititaliaaranngooq. Taamaakkaluartoq uanga isummanni Qeqertarsuup Tunuani imaluunniit Kommune Qeqertaliup akisussaaffiasa iluani utoqqaat assigiinngitsutigut taakkunani illoqarfinni taaneqartuni kissaatigisaat ataatsimeerullugit isummerfigisarlugit ingerlateqqittarnissaa pingaaruteqarpoq. Uanga aamma isummanni taanna pingaartilluinnarpara ersarissumik ataatsimoortumik isummerluta siunnersuuteqartassasugut kommunalbestyrelsimut. Soorlumi ullumikkut utoqqaat Kommune Qeqertalimmi sullisiligassasi aallaavigalugit sunik naatsorsuuteqarsinnaappat, qanoq sullinneqarnissinnaanissaminik naatsorsuuteqarsinnaappat? Tassa aamma peqatigiiffeqarpugut. Aamma peqatigiiffitta kissaatigisinnaasaat soorunami aamma alaatsinaattariaqassuagut. Aammalu taakkua uatsinnut aamma suliakkiissuteqartarnissaat naatsorsuutigisariaqarpoq. Uuma Kommune Qeqertaliup akisussaaffiata iluani assigiinngitsutigut assersuutigiinnarlugu ornittagaqarnikkut piorsaasariaqarneq, naleqqussaasariaqarneq uanga isummanniitippara. Aammalu taassuma saniatigut sapinngitsut inigisaanni agguataarinerup pitsaanerusumik aqunneqarsinnaanissaa aamma siunnersuutigilersaarpara. Malugisinnaagakku rollatorinik nuttulluttut meeqqatigut ingerlasut tamakku takujuminaakkamik isumaqarama nakkutilliilluarnikkut inissiisarnerit toreernerusumik inissinneqarsinnaasariaqartut. Uani aamma killilerujussuugami qanoq iliuuseqarsinnaanerput siunnersuisutuinnaq atuuttussaagami una ataatsimiititaliaaraq. Taamaammat annertoorujussuarnik suliassanik oqarsinnaanngikkallarpunga sorpiaat. Aamma ukiut marluinnaat ingerlasussaagatta. Imaakkami kommunalbestyrelsip qinigaaffia naappat taava allanik aamma ikkutoqartussaasoq nassuiaanneqarpugut taamatut. Torrak. Taavami utoqqaat 600 missaanni Kommune Qeqertalimmi ilinnut siulittaasutut qanoq naatsorsuuteqarsinnaappat? Tassa taanna eqqarsaatigereersimavara aamma soorunami una ataatsimiititaliaaraagaluarluni aamma qanoq annertutigisumik taakkunanngaanniit piumaffigineqassanersoq apeqqutaassooq. Qanoq piumasaqaateqartoqarnissaa uatsinnut uagullu aamma nammineq suliniutissagut neriuppunga takkussuukkumaartut taamatut periarfissinneqarnitsinni. Uanga tusaqqaarakkuli aamma qineqqusaarutaagallarmalli assut imaattorsimavara, soqutigisimavara. Taamaammat uani aamma kommuni nammineq ataani akisussaaffigisaani neriulluarpunga ilassilluarneqarumaartut saqqummiuttakkagut kommunalbestyrelsip tungaaninngaanniit. Taakkuummatami uatsinnut noqqaasut siunnersoqqullutik arlaatigut. Tassa utoqqaat taakku sulilluarnissaannik kissaappagut. Sammisamut allarluinnarmut saappugut. Pulaartorput Kuupik Kleist, Kuupik Wandasi Kleist tamassa. Qujan. Nunatsinni ICC præsidentiatut tunorarnissat ippassaaniusakkut nalunaarutigaat, sooruna? Naatsumik oqaatigissagaanni aningaasat patsisaapput aammalu nunatsinni ICC-mi siulersuisut isumaqarsimapput siulittaasoq nunatsinni piffissap affaannaa sulissasoq. Taavalu tamakkua tunngavigalugit uanga nalunnginnakku ila ukiorpassuit sulereerninni ICC-mi sulilluni sunaluunniit piffissap affaannaa atorlugu naammassineqarsinnaanngitsoq. Taava pissutsit katutaariarmata taava aalajangerpunga. Nå, tassa piffissaq tamaanga killeqarniarli soraarniuteqarpunga taavalu tassa maajip aallaqqaataani tunorartussanngorlunga. Aappi. Taamatut nunatsinniit aningaasaliisarnerup annikillineqarsimanera qanoruna nalilersugassaq? Assigiinngitsutigut uanga isumaqarpunga peqqusiileqinalaartoq. Tassa siornaminngaanniit ICC-mi nuna tamalaat akornanni siulittaasunngortitsivugut, Sara Olsvig siulittaasunngorpoq. Taavalu Inatsisartut tapiissutigisartakkatik apparujussuarnikut ukiut ingerlanerini ilaqqilaarpaat, kisiannili taanna naammanngilluinnarpoq. Taavalu massakkut ICC siulittaasoqartitsinera ingerlavoq Danmarkiminngaanniit aningaasaateqarfik privatiusoq aningaasaliisoralugu. Taamaammat oqarpunga peqqusiileqinalaarpoq nunatsinni ila naggueqatigiit pingaartinneqarlutik suleqatigineqartussatut. Nalunngilarput aamma naapeqatigiinnikkut naggueqatigiit inuit qanoq pissuseqartarnersugut, kulturikkut, naalakkersuinikkut assigiinngitsutigullu angusaqarnerusarpugut suleqatigiilluaraangatta. Taamaattumik soorunami qujamasunnarpoq aningaasaateqarfik taanna Aage V. Jensens Fond aningaasaliisimammat, kisianni illuatungaani peqqusiileqinarsorivara nunatsinninngaanniit taama suusupagineqartigisoq. ICC-qanngitsuuppat immaqa oqarsinnaavugut naggueqatitsinnik ilisimasaqarnerput, ilisarisimasaqarnerpullu immaqa annikitsunnguussagaluartoq. ICC nunatsinnut qanoq pingaaruteqartigaa? Pingaaruteqartupilussuuvoq, tassami ila Issittormiuuvugut, naggueqatigiiuvugut, oqaatsigut assigiipput, assigiikannerput, inuusaaserput taannaavoq, avatangiisigut taakkuupput. Taamaattumik anguniagaqarnerput aammalu sorsuuteqarnerput inuit inuunerissaarnerulernissaat eqqarsaatigalugu ataatsimoorupput. Ikittunnguugaluarpugut kisiannili nunarujorujorujussuaq najugaqarfigivarput. Piniagassanik aalisakkanillu inuussuteqarneruvugut. Taamaattumik suleqatigiinnissarput taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aammalu uanga isummertarnera naapertorlugu aatsaat ataatsimoorutta angusaqarsinnaavugut. Soorlu massakkut New Yorkimi FN-imi ataatsimiittoqarpoq, naggueqatigiit inuit najuupput, aamma qulaarutiginngilara takkorliutissapput aasiit, naak nunarsuatsinni nunap inoqqaavi amerlagaluaqisut uagut ikittunnguulluta qanoq oqassuunga suleriaasitsigut, saqqummeriaasitsigullu malunnaatilimmik naggueqatigiit inuit sinnerlugit suliaqartarpugut. Ja. Kuupik, tamakkua tamaasa erniinnaq uterfigissavagut. Ilanngutissagatsigu iluatsillugu 65-ileeqqammernerit. Immaqa taamaattumik aamma kingumut qivialaassagatta. Isiginnaagassaqarputit erniinnannguaq. Tassa Kuupik Wandasi Kleist marsip 31-anni 65-inik ukioqalerluni inuuissiorpoq. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat namminersornitsinnillu taamani 2009-mi eqqussisutut taasinnaasarput ilisaritilaarparput. Unnuk manna pulaartussarput angutaavoq. Taanna politikkikkut nuimmalaartorujussuarnut ilaavoq aammalu angutaavoq qatitorujussuaq. Kiisalu kalaaleqatitsinnut allatulli aamma tamatigoortorujussuuvoq. Ilassilluarniarsiuk tamassi. Kuupik V. Kleist. Kuupik Wandasi Kleist, 1958-imi Qullissani inuusoq socionomitut Roskilde Universitetimit ilinniagaqarpoq. Asasakka innuttaaqatikka tamassi. Nunatta Inatsisartuini ukiut ilaanni ilaasortaavoq, Naalakkersuisuni ilaasortaavoq, Naalakkersuisuni siulittaasuuvoq, Folketingimilu ilaasortaasimalluni. Inuit Ataqatigiit siulittaasorisartagarisimasaannut akuuvoq. Naatsumik oqaatigissagaanni nunatsinni politikkimi sunniuteqaqataasimavoq. Inuit Issittormiut Kattuffiata siulersuisuini ukiut ilaanni ilaasortaavoq. Ingerlatseqatigiiffiit siulersuisuini ilaasortaaffigisarsimavai Saqqummersitsisarfik Ulu, Nunatta Naqiterivia, Tele Greenlandillu siulersuisuini siulittaasuusimalluni. Inatsit tunngaviusussaq pillugu isumasioqatigiissitami siulittaasuutsiarpoq. Usittaaq manna Nuup Erngata siulersuisuini siulittaasuuvoq. Atuuffippassuit taakkartuinnassanngimmata KNR TV-kkut 2014-imi aallakaatinneqartumi Piggappaami peqataanera takusaqarfigilaartigu. Sequnnguqinnguaasa nassatarisaat ilukkut qiimanartut pilluarnavissuut tasinnguup nipaatsup sinaani naapissagatsigit. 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 Kaa nuan. Dejligt nuannersuarpoq. Aappi. Suli erinarsortarpit? Qaqutigoorujussuaq. Kisianni imaassinnaavoq massakkut aallarteqqittoq. Okay, aappi. Kuupik, tassa 65-ileeqqammerputit, ullut taakkua Facebooki pilluaqqusisunik qalaarpoq. Ukiutit malugaagit? Soorunalimi timikkut malugaakka, kisianni ila inuttut allatulli qamuuna 20, 25 missaani ukioqartuaannarpugut, qanorluunniit ukiut ingerlasimagaluaraangata, kisianni timi soorunalimi ukiut 65 ingerlaneranni aseroriartortarpoq aammalu pisinnaasat annikilliartorlutik. Taamaakkaluartoq tassami tarnikkut isummakkullu suli taamaappunga. Qanoq oqaatigisariaqarpoq. Imaattoruna, tassa ACC-minngaanniit tunuarniarnerit aallaaviummaanngarnissannut. Taamaattumik tunuarnissanni nalunaaruteqaravit, allapputit immaqa suliassat allat salliutinniarlugit aningaasallu, patsisaasullu aatsaaginnaq taagukkatit ilanngullugit tamakku pissutaasut. Suliassat allat taagukkatit soorlu suuppat? Immaqa qasuersaarnissannik piffissaqqangaatsianngilanga, kisianni ila misigisimavunga soorlu angalaqattaarnerujussuit annikillisittariaqarlugit, aamma annikillisinnikuugaluaqaakka kisianni suli annikinnerulersinnaapput. Taassuma saniatigut allannermik, allanneq nuannarisupilussuugakku. Taavalu aamma nutserisarlunga, nutserineq aamma nuannarisuunga, oqaatsit nuannarigakkit. Taavalu aamma massakkut suliama pingaarnerit ilagilissuaat, silaannaap allanngoriartornera ilutigalugu marulluk aattoq, imaluunniit sermip aattup nassatai marulluk. Taassuma nunani pisariaqartitsisuni naggorissaataasinnaanera minnerunngitsumillu CO2-mik tigooraasinnaanera taanna pillugu suliaqarpugut. Aamma neriuppugut annertuumik sunniuteqalersinnaassasoq, minnerunngitsumik nunatta aningaasarsiorneranut aammalu soorunalimi nunanut taakkununnga soorlu Afrikami Amerikkuillermi nunaqarpoq naatitsiviusinnaarpianngitsunik. Taakkununnga naggorissaatitut atorlugu, allanik akoornagu, naggorissaatitut atorlugu, nunatsinninngaanneersup iluaqutaalersinnaanera assut neriuuteqarfigivarput, taamaattumik suliaq taanna pissanganarpoq. Ja. Oqartarput marulluk soorlu mineralinik. Tassa mineralit. Ja. Mineralit, ja, pissutaanerpaat. Kisianni taama aamma annertutigisumik marulloqarfeqarpugut. Milliard tonsit, okay, arlallit pigivagut, maanga imaanut kuuginnartut. Taamaallaat katersoraanni panertikkaanni aallarukkaanni tuniniaraanni. Aap. Tassa. Imaattoq. Nipilersornermi taanna. Ja, aamma taanna uninnganikooqaaq. Ja. Kisianni tassa piffissami kingullermi aallutillattaaqqilerpara. Kammalaatikkalu taalliorniarsarivugut assigiinngitsunik. Danmarkimi aviisi ilaasa Lennart Cohneertorpaatsit, nunatta Lennart Cohnia. Ja. Tusaasinaarput qanoq erinagitsigisutit. Kikkut nipilersoqatigiinnerpaasarpigit? Tassa kunngeqarallarmat kunngi peqatiginerpaajusarnikuuara Jorsi Sørensen. Massakkut takussavarput assigiinngialuttunik oqaloqateqartarlungalu appisimaaqateqalaartarpugut. Politik soorunami qimassinnaannginnatsigu ukiut 40 sinnerlugit aallutarinikuugakku. 1983-imi Roskilde Universitetscenteriminngaanniit ilinniarsimallutit nunatsinnut uteravit. Eqqaamavara ukiut amerlanngitsut qaangiuttut 83-ip kingorna CD-mik saqqummersitsisussanngorassi. Isumaqarpunga Samma samma, paffa paffa. Samma samma, paffa paffa. Paffa, taanna. Saqqummertussanngormat aviisit arlaannik sulillunga AG-mi Sermitsiamiluunniit allaaserisussaallugit. Saniatigooralugu paasigakku taamani uteqqaaravit 83-imi suliffissaarusimasutut misigipajaarsimasutit politikkimi inissisimanerit taamani tunngavigalugu. Misigipajaanngilanga, taamaappoq. Taamaappoq. Suliffissarsioraluaqaanga. Ja, ja. Kisianni tassa ukiuni arlalinni Danmarkimi ilinniartuusimanera ilaatigut patsisigalugu atorfinitsinneqarusunnginnama suliffinni eqqaamanerlunga qulit missaanni qinnuteqarfigigaluarpakka. Taavalu tassa susialertariaqalerlunga naggataatigut universitetimi ilinniarnikuullunga taavalu saniatigut takusarlugit atorfinni qinnuteqarfigigaluakkanni qallunaanik atorfinitsitsisartut, nunatsinniinnikuunngitsunilluunniit. Taanna assorujussuaq mamiaginikuuara, taanna nassuerutigissavara. Ullumikkut pissutsit suli taamaappat? Tassami taamaappajaarput, pingaartumik immaqa maani Nuummi qallunaat oqartussaanera annertoorujorujussuuvoq. Aaqqissuussaaneq aqqutigalugu kisiannili aamma pissusaat, ila qallunaat pissusaat allaanerujussuugami uagut pissusitsinninngaanniit nipitoorujussuullutik oqaluinnaavillutik, uppertitsiniaallaqqillutik, naalagaarusussuseqarlutillu. Kalaallilli killormut pissuseqarluta, nipaarluulluta, immaqa eqqarsarnerulluta, inussiarnertuulluta, allallu oqalunnissaat aqqutissiuuttarlugu. Illit qanoq ittuunerit paasinialaaratsigu ikinngutiviit arlaannut. Takussavarput oqaluttorujussuunersutit. Tassa Kuupik Wandersee Kleistip suleqatigisimasaa ilaatigut Naalakkersuisuni ikinngutaalu Ove Karl Berthelsen pinaakkaluartoraasiit ikinngutaat Kuupik pillugu oqaaseqartipparput. Tassa Kuupik ikinngutitut, inuk ikinngutiminut immersuisuuvoq. Imaattut ilisimasanik aammalu qanoq inooriaatsimut annertuumik ilisimasanik aallaavigalugit soorunami sunniisarnera taanna tamatsinnut ikinngutaasunut iluaqutaasaqaaq. Aamma inuttut ilakkuminartuunera inuttullu imminut salliutinniartuunnginnera taanna assorsuaq ikinngutigalugu toqqissisimanarpoq. Aammalu sukkulluunniit ajornartoorfimmi saaffigineqarsinnaanera aamma ikiuukkumassuseqartuaannarnera tassuuna ikinngutigiinnerup iluani nukittorsaataasartorujussuuvoq. Uikaalu oqaasii nuanneq. Aappi. Inutsialassuarpalupputit. Ajunngippallaarpunga. Assiliiq qamereersoq. Nammineq qamissimagami. Uikaalip ilanngukkusussimagaluarpaa manna. Kuuppiup inunnut allanut maniguulluni pissuseqartarnera nuannersuusoq. Tassa inuk kinannguugaluartoq kinarsuugaluartorluunniit, tassa assigiimmik perusuttarpatit. Taamatut paasisarigalutit tamanna. Tassa perorsagaavugut taamatut. Pingaartumik ataatatta oqaaqqissaartarpaatigut kinarsuugaluarpat kinannguugaluartut oqaatsit taakku atorlugit. Inoqatitut isigissavat, ilittulli asassavat, inuuvoq, ilittulli inuuvoq. Taamaattumik kikkulluunniit naligiissutut isigineqartariaqartut. Taanna qamunga pulatinnikuuara taamaattumik aamma soorlu naalakkersuinikkut pingaartumik isumaqatigiinniartarnerpassuit aqqusaarnikuullugit. Taanna nukittorsaatigisaqaara, qanorluunniit qaffasitsigisumik inissisimagaluarpat nalunnginnakku inuinnaasut aamma. Aamma nilertartut, quisartut, anartartut. Allaqqaanngilara dronning qiteqatigigakku. Aamma taanna inuinnannguuvoq. Inuinnannguuvoq, ilisimasaqaqaaq. Ja, ja. Nuannerpa taamani 2009-miusimassooq qiteqatigaat, aappi, ilaa. Aappi, kisianni tassa taamani assorujorujussuuvoq ulappukkatta. Qinersivugut, eqqaamanngilarluunniit ulloqassit, namminersornerup eqqunneqarnissaa eqqarsaatigalugu taamaallaat sinneruttut. Taavalu piareersarneqarnera peqataaffiginikuullugu, suleqataaffiginikuullugu annertungaatsiartumik. Taavalu qinersilluta, taavalu naalakkersuisunngortitsilluta, taavalu taanna ulloq juni 21. Qanillipallakkamik sukkasuupilorujussuarmik suna tamarmi, ja. Ja. Anertikkalerpungaluunniit, ja, oqaluttuariinnarlugu. Aappi. Pikkunarsimassaaq. Taamaappoq. Uikaalimuna aamma piniaqatigiittarsimanersi, piniaqatigiittarnersi eqqaaqqugaa. Aap. Sunaakku sunniartarassi? Sunaluunniit. Aap. Aalasut tamaat. Ja. Tassami uanga alliartorpunga piniartutut perorsagaallunga. Tassami pingaartumik anaanarsiama upperisimannginnamiuk soorlu qatanngutikka angajulliunerusut eqqarsaatigalugit taakkua ilinniarfinnut qaffasissunnut Danmarkimi, Aasianni, Nuummi aallaqarlutik ilaa ilinniarnikuugamik. Taavalu uanga kiserngorullunga, kingulerullunga. Taavalu piniartussamaatitut taassuma pingaartumik isigigaminga. Kisiannili ataataga atorfiliulluni piniartuugami. Taassuma oqaaseqarpiarani perorsarnikuugaminga piniarnermut. Telegrafistiusormaa. Aappi. Ilaa. Aap. Piniarnermut, piniagassat qanoq suliarineqartarneranut, ingasarnerinut. Misigisimavunga nalunngisaqangaatsiarlunga tamakkunatigut. Aap. Uikaalu oqaloqatigaarput, ukiorpassuarni taamatut politikkimik ingerlataqarsimalluni ikinngutit qanoq aallunneqartarpat? Tassa ikinngutit pingaarutilerujorujorujussuupput uannut. Ilaqutariissutsimut tunngasut taakkua aseroqqajaasarput ilaanni, pingaartumik ulapilluni inuugaanni, aammalu aallaqattaarluni. Taamaattumik tulaaviusartut annertunerpaamik tassaasarput ikinngutit. Imaanngitsoq ullut tamaasa oqaloqatigalugillu ornillugillu takusarlugit, kisiannili nalunagu oqaloqatigineqarsinnaasut, pisariaqartileraanni saaffigineqarsinnaasut. Taamaattumik ikinngutit pingaarutilerujorujussuupput. Takullattaartuuigit. 65-iliigavit festappaatsit. Tassami ikittunnguulluta uagutsinniippugut. Kisianni tassami takullattaasarpakka ilaanni piffissami sivisuumi takuneq ajorpakka. Kisianni takoqqikkaangata allaanngilaq aatsaaginnaq takusimalluta. 65-iinnannguit angugaluarpatit tassami suli ila pisortatigoortumik suli ukiut marluk soraarninngornissamut pisortat Ukiorititaat malillugit. Aap. Kisianni tunngavissaqarluarpugut kingumut qiviassalluta, suliarpassuatit eqqarsaatigissagutsigit Inatsisartut, Folketingi, siulersuisut arlallit, ilaasortaaffitit, naalakkersuisut, Inatsisartaareerpakka, tusagassiornermut ilinniarfimmi aamma pisortaasimavutit, Selvstyrekommissionit tamakku, namminersortuuvutit aamma. Suut pikkunarnerpaatut oqaatigerusussinnaaviuk kingumut qiviarlutit? Meerartaarneq, tassa tamani pikkunarnerpaarpaajuvoq, pingaarnerpaajullunilu. Ja, ja. Allanik naleqqiussassaanngilaq. Kisianni suliat eqqarsaatigalugit isumaqarpunga oqarsinnaallunga Issittormiunut tunngasut aamma inersimasuunera tamangajaaviat atornikuugakku Issittormiunut tunngasut. Taanna suliaq assorujussuaq pikkunarpoq. Aammalu angallavigisarlugit nunaqarfinni avannarpasissunik. Inuunerat malinnaaffigalugu assorujussuaq taanna pikkunarpoq. Issittormiut eqqaagakkit, qanormitaava pissutsit naggueqatitsinni ippat uagut Danmarkimi atavugut, suli pituutaqarpugut, aamma tamanna qimassinnaagunanngilarput, imaluunniit puigorsinnaagunanngilarput. Suli nunat allanukassagut Danmark aqqusaaqqaarlugu sorpassuit. Naggueqatitta soorlu Canada, USA-lu aamma taamatut isigaat. Tassa assigiinngissuteqarpugut soorunalimi assigiikkaluaqaluta. Alaskamiut, Alaska eqqaamassavarput Ruslandip tuninikuummagu USA-mut. Ja, taavalu, ja. Akornanniilluni Canada. Canadamiullu naalagaaffimmut ilaallutik. Tassa nunaqqatigiillutik, nunami tassani najugaqarlutik. Assigiinngissuterput tassaavoq uagut qeqertamiikkatta. Aammalu naalakkersuinikkut oqartussaassuseqarluta allanut naleqqiullugu annertungaatsiartumik. Alaskamiut kammalaatima oqarfigisarpaanga ilissi naalakkersuinikkut oqartussaassuseqarpusi kisianni aningaasaateqanngilasi. Uagut aningaasaatinik ulikkaarpugut kisianni naalakkersuinikkut oqartussaassuseqanngilagut. Tassa USA, Canadallu ilaatigut naggueqatigiit inuit oqartussaassusaasigut assorujussuaq killilersoramikkit. Russi eqqartornagilluunniit, ila massakkut russit assorujussuaq ajornartorsiortippaatigut Ukrainemi sorsunneq pissutigalugu aammalu kitaaninngaanniit aningaasaliisartut Ruslandimut aningaasaleerusukkunnaarnikuummata. Kisianni allatigut, uanga isumaqaqqajaasarpunga aamma oqaatigisarpara. Imaassinnaavoq naalakkersuinikkut siuarsimasugut naggueqatitsinni naleqqiulluta. Kisianni allarpassuartigut taakkua siuarsimaqaat. Soorlu utoqqartaminnik pissusaat usornartupilorujorujussuuvoq. Inooqatigisarpaat, kiffartuuttarpaat suna tamaat tikillugu. Kulturiminnik aallussinerat annertoorujorujussuuvoq. Ataatsimoorsinnaassuseqarnerat, allanik akuleruffigineqaratik annertoorujussuuvoq uagutsinnut naleqqiullugu. Taamaammat imaalilaartarpunga mianersuutissavarput isumaqassannginnatta kalaallit allanut naleqqiullugit tamatigut siuarsimanerujussuusugut. Allat siuarsimassuseqarput uagutsinnut naleqqiullugu annertoorujussuarmik. Taamaattumik ilinniaqatigiinneq suleqatigiinnerlu taanna pisariaqartorujussuuvoq. Piffissaritaasa iluani angumereerusutaat tassa taanna nipilersorneq aatsaaginnaq sammisarput. Qanoq misigitittarpaatsit nipilersukkat, tusarnaaraangavit imaluunniit nammineq erinarsoraangavit? Tassa nipilersornermut tunngasut aallunnikoqaakka, ukiorpassuit aamma ulumi sulisuuvunga. Aamma 70-ikkut naaneranninngaanniit 80-ikkut aallartilaarneranni immiussinermut suliaqarnikuuvunga annertuumik. Nunatsinni nipilersortartorparujorujussuit suleqatiginikuullugit. Nipilersorneq, taallanillu tusarnaarneq, taalliorneq, isumaqarpunga erseqqilluinnartumik, naatsukullammik, uagut massakkut oqalunnitta assiginngisaannik tunisisartoq. Aamma uanga allatut oqareerpunga allanut nuannarisuullugu. Allattuillattaartuartuuvunga immaqa ullut tamangajaviisa. Soorlu misigissutsit, eqqarsaatit, naatsukullammik allakkusukkaanni, tusartikkusukkaanni. Tassa taallat aqqutigalugit taamaaliortariaqarput. Ja. Sussamaatitsit, saqqummersissamaakkatsit? Asukiaq takussavara. Amerlasoorparujorujussuupput skuffinniititakka taamatut oqartarnerattut. Aap. Saqqummersitseqqinnissat arlaat ilagalugit immaqa Joosikkut CD, ila ullumikkut CD-nik saqqummersitsineq ajorput, qarasaasiakkulluunniit. Ja, ja, ja. Eqqarsaataanerluni. Suliassatta immaqa siulliit ilagisussaassajunnarsivai kunngi qimatarpassuisa suliarinissaat. Taanna eqqartullattaasarparput kisianni aamma uanga nammineq soorunalimi sinnattoqarpunga, sinnattoqaraluarpunga naluara pisuunngorumaarnersoq. Sunngiffinni, sunngiffeqarsimaguit sulerisarpit? Nuliara oqartarpaa angerlarsimagaangama sulisarpunga ulloq unnuarlu. Aap. Tassami sunngiffinni fjernsynertarpunga, guitari ilaanni tigulaartarpara kisianni tassami inuuneq ila ataasiugami suliffiullunilu, suliffiunanilu, uanga immikkoortikkuminaatsittupilussuugakku tamakkua. Aamma utoqqalinersiaqalernissaq. Aatsaat oqariaravit eqqarsaammerpunga. Takorlooruminaatsittupilussuuara soorlu assakka sarlissiullugit, imaattorusaarneq, ukamaarusaarneq. Kuupik Kleist, qujanarsuaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, nuanneqaaq aamma sussamaaraluarnersutit sussarpassuatit. Ja. Siuninninnguatsiarmata ingerlalluarina. Qujanarsuaq. Taava Avanersuarmut nuussaagut. Tassa massakkut toqqaannartumik Qaanaamut attaveqarfigaarput. Canada Komité Qaanaami allatsi. Haluu, David Qujaukitsoq. Qanoq ippisi ilissi? Haluu, Stina Skifte, haluu, haluu. KNR-issoq. Qanoq ippisi? Ajunngeqaagut, silaqqik isigisinnaavarsi. Qiianalaaraluarpoq, kisianni ajunngilagut. Aap. Kinaana sanilerigit? Inukitsoq Saturana. Inulittaajorpoq Canada Komitémi. Aap, okay. Tassaana ippassarli tikeraartoqartusi. Tikittoornersi qanoq ippa? Assorsuaq alutornarpoq, alianaaqaagut, nuannisarpugut, naapitsialissavut tamaani inuit akilinermiusut oqaluttut assut alutornarpoq, nuanneq, nuanneqaaq. Aap. Alutorsarpugut suu. Aap. Nunavimmi Mitsimatalimmeersut, Pond Inletimi aamma taasannguatsiagaanneersut tikipput. Taamatut aaqqissuussinissinni sunamita siunertaava, David? Tassa siorna taamatut siusinnerusukkut tikeraaqatigiittarneq uummarisarniarlugu aallartisarnikuuvugut, taava iluatsitsiffaalluta taakani Mitsimatalimmi oqaloqatigisartagarput Siammeqqusaaq Piluuteq. Taakani najugalik sunaaffa suleqatissarsisimasoq. Qikertat qanormaa Inuit Associationiminngaanniit tamaanga ikaarusussimasoq iluatsiffaallugu taava massakkut iluatsitsinik tassa taakku tikeraartorujuagut taakanngaanneersut. Aap, qujanassusia. Taava oqaatigilaassavara tassa attavitsigut assersi ila ungaseqigassimi aamma. Assersi ilaanni ersigunnaalaartarmat. Kisianni una aaqqissuussineq siullerpaajunngilaq. Tassa qanga tikeraartoqartarneq ingerlanneqartarsimavoq. Naggueqatigut sutigut soqutigisaqaqatigaagut uagut ilissilu? Una maluginiakkama annerpaartaarivaa allaanngilaq illooqqakkut, akkakkut, angaakkut ilaquttagut tassa tikeraartoralugit aappaatigut, ilaasa taakani meeraqaraangamik kinguaaqarlutillu. Taamatut ilaquttamisut isigaat. Taava inukitsup aamma arlaleriarujussuarluni taakaniinnikuuvoq qanoq oqassanerpoq maanimiutut. Taakaniittarnikkut arlalissuit tassa oqallorujussuupput, oqaasii aamma eqqaanartorujussuusarami. Amerlanertigut aamma assigiipajuttarpugut. Aap. Paatsoorneq ajorpusi? Naa, uanga paatsuulaartarpunga kisianni inuki paatsunngisaannarpoq, taakanimiittoorsinnaaqaaq. Aap. Taanna massakkut assinik nassiussimasannik isiginnaajutigaluta oqaloqatigiippugut. Inukitsoq qanoq ippa taakkua tikeraasut takullugit? Tassa alianaannartorujussuupput kingullermik 90-imi tikeraarnikuugamik. Taavalu tikeraaqattaarneq ukiut 25 sinnilaarlugit immaqa ingerlannikuuvugut ukiut tamaasa. Timmisartoq ukia avillugu akiliiqatigiittarnikuuvugut taamanikkut. Aap. Nuannersorujussuarmik taava oqaasii ilikkalaarlugit aamma nuannersorujussuupput. Aap. Timmisartoq ikaaginnarnikuua imaluunniit pisortatigoortumik aqqussuit takisoorujussuit atoqqaarpaat? Naamik, pisortatigut sullissinera taanna eqartorujussuuvoq, piumasaqaatit sukaterisimanermut sivisunaarparput, timmisartuutileqatigiit arlalissuit attavigivaat taavalu akileraartarnermut aamma aqutsisoqarfiit sukanningaatsiaramik, taakku aamma pilersaarutitsinnit allannguisaqattaartorujussuupput. Taavalu nammineq akilernikooriarmassi maanngaanniit qanoq iliuuseqaruminaatsingaatsiarnikuuarput taanna aaqqissuussuni, kisianni naammajittarluta. Aap. Suleqataaffiginiarsarivarput. Kisianni taakkutitaa malunnarpoq pisortatigut sullissinerat sukanganerujussuusoq nunatsinni sanilliullugu. Aap. Qanormi ikaalaaginnarpat? Tassa akunneq iluitsoq minutsit 20 eqqooqaat tamatuma missaa taama tusatsiarpara sivisutigisumik ungasissorsuusimanngikkaluarpoq, maanngaanniit immaqa Upernavik tamatuma nalipajaaq ungasitsinnguatsiarpoq taanna mitsimatalik. Kristian kisianni qaninneruvorluunniit soorunami. Aap, Canada Committee Qaanaami allatsiitaavi Qujaukitsoq. Qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut aamma Inukitsoq Satorana. Qujanarujussuaq, ullut nuannerilik tikeraassilu. Ilissilu. Ilumut. Ja, ajunngikkisi. Nuannisarniarpugut, pilersaarutinngormi. Halortinniarisigit. Ja, qujanaq. Qujanarlu. Ja, bye bye. Bye bye. Avanersuarmiit kujammut ingerlaassaagut. Tassa saunartarnermi saunariaatsit assigiinngitsuupput. Qaqortumi saunagus ingerlanneqartarpoq. Tamanna sunaanersoq paasiniassavarput. Saunagusertitsisoqassatillugumi piareersartoqartarmat. Asinnarteqalaarluni. Saunagussertitsisussat piareersarluarsimapput. Erniinnaq saunartitsissagama, taava uuliaqarpugut assigiinngitsut, uanga plantegårdiminngaanneerput. Taava akunikuuakka imermik taavalu dråbe, qanoq sauna mikigami, tallimat dråbe naammarujussuarput. Saunagussernermi æterisk olie atorlugu saunarnerivoq. Tassa suulluunniit soorlu naasut, pilutat, paarnat, sorlaallu iginneri. Tassa oliai tipigissut kimittuunngortitat atorlugit. Tupaarnartaqarpoq rosmarini. Sofiannguaq akunnerit marlungajaat saunagussertitsisarpoq. Taava immikkoortut pingasuusarlutik iseqattaarluni, aneqattaarluni. kuutitsiffigitittarluni, imeriartilaarluni, tamulukkialaarluni, taamatut iseqqittarluni. Nalinginnaasoq sauna saunakussilu assigiinngissutaat pillugu ima eqqaavaa. Assigiinngitsorujussuupput, saunartarpugut saunami isiginarluta sunata, ila kiagiinnarluta. Taava saunakuusi aaqqissuussaasarpoq. Soorlu massakkut uuliat sandeltræ viveterilu tunniutissavakka. Pisariaqartitat sunaanersoq naapertorlugit. Soorlu immaqa nuffasilersimagaanni taava nuakkunnaarnartumik imaluunniit nuffaserunnaarnartumik uulianik imaat saunakuusi aaqqissuunneqarsinnaavoq. Immaqaluunniit qaseqqagaanni uippakajaalaaraanni taava aamma eqqissinartumik, tassami eqqissinartumik taamatut soorlu siunertalimmik aamma saunakuusi aaqqissuunneqarsinnaalluni. Amerlangaarmat eqqaama leg med. Arnajaaq Sandgreen Jørgensen Sulisartut Højskoliani ilinniartitsisuuvoq, taamaasilluni inuusuttunik sullissinermini aamma saunakussertitsineq ingerlattarpaa. Taava uanga suliffinni aterpara inuusuttuaqqanut ilinniartitsisuuvunga højskolimi. Taava aamma atuartunut pingaartikkatsigit aamma misiginissaa imminut iluatatsinneq. Taavalu qanoq pissarsiaqaatigisinnaaneraa taamatut saunarlutik. Uku tipigissut Sofiannguaq taasaattut apeqqutaatillugu suut pisariaqartinnerlugu taakkuninnga tipigissut atortarpagut. Maani saunanngikkutta tupermi sananikuugatta tupeq. Taava ovnilerlugu silami taava saunartarpugut. Saunakussernerli inuusuttuaqqanit aamma nuannarineqarluarpoq. Inuusuttuaqqat imminut, amerlanerit imminut qaangilaartarput. Sauna qunugilaarlugu immaqa aamma atisaqarpiarneq ajorami ilaa saunarluni. Taanna aamma inuttut qaangiutaasinnaasarami. Taava kisianni misilikkaangamikkit uererujussuartarput. Suna tamaat soqutigiunnaarlugu tassa sauna apeqqutigeqattaalertarpaat. Saunakussertartunit arlaatigut utertiffigitittarnersut apeqqutigaara. Ja, soorlu immaqa unnuk sininneq agilertartut arlaliisarput. Taava saunareersimagaangat oqartarput unnuaq sinilluarsuarpunga. Aamma ilaa imminut iluatatsinnermiinnermik. Taavalu arlaannilluunniit ukialeraangat aasaleraangat aamma nuaqqajaasut ilaa. Taava illersuutitassartaqarami taakku tipigissut taakkununnga atorluartarpagut. Immaqaluunniit qasuertinniarsaralugit. Ja, timisalillugu. Aamma saunartartut imminut ilinniartarput. Soorlu sunaakua killit uanga pigigikka. Imminut aamma naalaarsinnaanermut. Soorlu kiagerujussuarluni ilaasa uippakajaarnarisarpaat. Taava ilikkagassaagami aamma taanna eqqissiivilluni anersaarterluarluni kissartorujussuarmiisinnaanissaq. Taava soorlu taanna ilikkarsinnaagaanni aamma ulluinnarni inuunermut, killinut immaqaluunniit aamma soorlu nukitsinermut aamma iluaqutaasarput. Taavalu aamma una saunakuuserneq. Nalinginnaasumik immaqa uanga saunaraangama, saunareeraangama timi qasusorujussuartut misigisarpoq. Taava kingulleq puusitaasarparput. Nutaamik nukininnartumik tipigissit atortaratsigit. Taava anigaanni imatut qaseqqasutut misiginarneq ajorami saunakuusernikuulluni. Soorluluunniit timi nutarternikoq. Taamaakkami taakkortaa iluaqutaasarput. Arnajaraq Sofiannguarlu Danmarkimi saunakussernermik pikkorissarneq ingerlannikuuaat. Kursusimi tassani ilinniarparput uuliat assigiinngitsut suunersut, sumut atorneqarsinnaanersut. Taavalu aamma soorlu aamma ulorianarfeqarsinnaagamik. Aamma tamakkua ilanngullugit ilinniarparput. Qanoq ulorianarfeqarsinnaagamik? Soorlu immaqa assersuutigalugu uuliat ilaat inuusuttuaqqanik tulluanngillat. Hormonregulerining imaattoq akullit. Soorlu nalissanngilarput meeqqanik imaluunniit inuusuttuaqqanik saunakuusertitsissagit taava uuliat sorliit atissannginnerlugit. Immaqaluunniit naartusumik saunakuuserteqassappat taava aamma nalunngittariaqarparput uulia sorliit ateqqusaanngitsut. Taava aamma nuannequtigisarami soorlu sissami tupertaratta. Siunissaq eqqarsaatigalugu arnat uku illoqarfimmiunut pikkorissaanissartik ammaffigaat. Soorlu uanga massakkut ukiut arlalinngoreerakka aamma misilittagaqarlunga. Arniararlu aamma massakkut imaattoq ingerlatsisalernikuulluni uagut aamma nammineerluta pikkorissarnermut aaqqissuussisinnaanngoreernikuugaluarpugut. Taamaaleersinnaanngussuugut. Saunakuus ila alutornavippoq. Nuannerunaq. Massakkut Narsamut toqqaannartumik attaveqarfigaarput Trine Isaksen. Hallo, Trine. Hej. Hej, silamiipputit, Narsami qanoq ippisi? Ajunngeqaagut. Aa, qujanassusia. Aputeqanngingaarassi? Tassa aputeqanngitsorujussuuvugut. Aap. Qummukarami kiagitsigalugu utaqqininni qiialaat. Aappi. Ja. Trine, tassa aamma illit saunartartuugavit, qanga tamanna soqutigilersimaviuk? 2020-mi ingerlannerulerpara. Taava tassa taassuma kingornatigut tassa ingerlarsuunalernikuuara sauna. Pinngitsoornak saperpara. Aa. So, misililaaginnaraluarpiuk taamani 20-mi? Tassa misileraalaarneq tamakku tassami. Misilinnerani iluarigakku. Siullermik soorunami aamma ipiannginarfeqarpoq arlaatigut. Kisianni misileraqattaalaalerlugu aamma imaattoq uerinarfeqarami soqutiginarlunilu aamma. Aap. Suatungaanut taama nuannertigisoq? Ilorrisimaarnartarnermi soorlu ullumi soraarama qaseqqakujullunga, niaqorlulaarlunga taamatut saunariarpunga. Iluaallattukuluullunga, qanoruna saunamiit naammassivunga. Soorlu niaqorlussimananga taamatut. Aap. Tassa iluaqutigisarpat sumilluunniit immaqa ajoquteqalaaraluarlutit leraangavit? Iluarisaqaara aamma ilorrisimaarnartarnermi, qanoq, soorlu aamma kammalaatit peqatigalugit ilaa aamma saunariarsinnaasarpugut, taava taamatut qanoruna saunaqatigiilluta nuannequtigisarami aamma taamatut ataatsimuualaarpoq. Qanormi taava akulikitsigisumik saunartarpit? Agguaqatigiissillugu immaqa sapaatip akunneri marluk taamatut marloriarlunga. Aamma saunanngikkaangama ilaatigut helsekabinерtarama. Taava aamma meeqqat apeqqutaasarami qanoruna. Ilassaqartillugit periarfissaqarluartillunga tassa saunarniartarpunga. Helsekabine suuama? Helsekabine una allaaneruvoq saunamiit, nassuiaruminaappara kisianni ipiannginarnani qanoruna, kiaginnartigu aamma. Soorlu eqqaasarpaa aamma soorlu arlaatigut uku anniarisaqaraangamik takaninngartartillutik iluaqutaaffeqartittaraa anniarisaminnut annikillisaatigalugu. Aap. Qaqortummiut ukua takuagut saunakuusertut alutornavipput, misilinnikuuiuk? Naagga, misilinnikuunngilara, misilikkusunnarsinnaavara. Aap, aja. Dejligt, Trine Isaksen, nuanneq oqaloqatigalutit, Narsaq imaallaat aamma takulaarparput. Ja. Aputeqanngitsoq, soorunami unnumma aamma nillertissimassaaq. Qiianarseriataarami, qummukarami taama nillertiginngikkaluarami qiianarseriataarnermi. Trine, qujanarujussuaq unnuk peqatigisinnaagatsigut taamatullu oqaluttuulluta. Ajunngikkina. Qujanarlu ilissilu. Uagut unnuk manna tassa peqataasunut isiginnaartunullu qujaatigaluta silami timersuut naggasiutissarput tikipparput. Uummannami aprilip arfineq-pingajuanni sikumi arpanneq Ice Half Marathon silagissuup ataani ingerlanneqarmat peqataasut nuannisamissorsimapput, takussavasi unnuk mannalu qujanaq. Nuanneq, inuiaat nuannisartorujussuupput malunnarpoq. Avataani aamma tikittut asseq nuannisarpasittorujuupput. Sikumunnga aqqarluni soorlu nukissamik tunineqarluni. Nuumminngaanniit, Nuumminnga arpakkiarpunga. Misigisattup pinngortitarsuaq. Ississasoriniarlunga ipingajappunga. Ajunngilaq nuanneq. Peqqissiminanngeqaaq misiliiartornera tamaanga. Aap, tassa qiimmassarisut taakku pisoqataasorujussuupput ingerlalluarninnut. Nuanneqaat alaterinersuaq. Nuannertorujuuvoq sualummik illoqarfiit allanit tikittoqartoq taavalu Amerikamiortoqarluta taakku nuannertorujuupput, soorlu tullissaaneqassappat nukissamik tunisisut. Aamma ilimagisinnaavara tullissaaneqassasoq, ilai oqalulereerami tulliani ilaaniarlutik. Nuannisarnermut, alianaannermut anooqarani. Nuannisariarama sivikinaartutut misigivara. Nuannertupilorujussuuvoq, apuukkiartulerluni qasunalaarpoq kisianni nuannertupilorujussuulluni isikkivigerujussuaannaavikkami nuannerujussuarpoq.